Shalom. Uriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Andorang sota mulai perminggota manuguton. Taparadima rohado pikirata tu debata. Anggiat permingguat tahun hobar tulomoni rohani debata. Jala dapotan ngulunay baru dihita lau mangula-ulata tujuluan ni ari. Atong martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Tamulay perminggota, mari de mahita. Di bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di porbadia na manopalangi dohot tanoon. Amin. Saitong do mamairengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu sian jorgong. Saido pakom matuhau, jala asiroham diau, ay pujung jala nadangol doau. Hodo ali Jehovah di halungut ton rohaku. Ali di bataku, marhaposat tuho doaw, sayu ng pailaw. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus sasadahodo si Pangulo Pardomuan jolma dohot debata. Pupuji hami goarmi jala hudok hami mauliate tuho ala ni saluhut na binaenmi patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami toktong na tinaonmu dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami jala sa tubuh di hami haporseaon na sitong. Jala asamaroha haholongon hami, huhut mandok mauliate tuho, asa olo hami mangihuton ho, rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion, rodi saliling-liling na. Amen.
hudul mahamu. Mari demahid. Tapi gimana ede pujian sian ina para Kamis. Mari demahita.
Salelengang sinodami Om mamoli rohaki Iho Yesus Hatani di bata patujulu jami tadi minggu okulion imana tersurat sian sada Korintus sada ayat 10 walu 1 ayat 25 tajahama mar soring-soring. Ai hau todo hatani taringot tusilangi di rohani aka nalahomago. Alai hagogon ni debata doi dihita nadapotan haluaon. Aina tersurat do wagohon habisuhon dinabisuk dalam molokon rohani parroha. Di dia mana bisuk, di dia ma si boto surat, di dia ma parsinabul di tanon, nda gabe haoton habisuhon di portivion di bahen debata. Ai mangihuton habisuhon di debata, ang tada pertibion debata marhite dalan habisuhon. Gabe di halomohon debatama paluahon akan aporsiai marhite hite jamita hauton. Ay namang idotad do anggo halak Yahudi, jala mangalului habisuodo ia halak Junani. Alai Kristus natarsilang ido hujamitaon hami, arga sipan do iri halak Yahudi, hauton di si penibig. Alai dia kana terjauhi, nang Yahudi nang Junani, gabe hagogon ni debata dohot habisuhon ni debata do Kristusi. Ai ubisuk do hauton ni debata asa akka jolmai, yala gumogo do hagaleo ni debata asa akka jolmai. Ima sahat na. Martua do akan namanangi wan hatani debata, na upeop sa jala na mangulahosa. Tabi gima edesian punguan ina Naomi.
Maredema ita. Marsong maaw di Jolomon, pojot targot rohakon, ibain godang di dosakon, say jakon marotan, say jakon maawon, naramun diriko, tungkos dorohat diriho, ijakon ho awon, nang haurapan awon, nabusuk kamarohan, naroy hutang kumatamon, say rohamu tuhan, say jakon maawon, naramun dirikon, tumpos dorohat diriho, ijakon ho awon. Kuria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tatopo tima dosata nagodangi nang tabayan di pudian nyari jala di bagasan serep ni roha roma hita mangaido hasesan ni dosata. Martangiang mahita. Ale tuan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringat tu hasisan ni dosa. Aida ngadong imbar ni. Tung salut do nasida pardosa jaladang dapot pujian ni debata nasida. Gabe di pitori do nasida dalam basa-basa ni debata hinorhon ni panubusion na di bagasan Kristus Yesus. Ibana do dipadiri debata bahen habang sa parasian marhite haporseaon ni bunar nai. Hasang apa man di debata na diginjang. Tabi gimay de pujian sian paduan suara narwasto.
Marede mahita. Rahis dalam jalamu, masai dok silang mi, dugi jang parai bibi, satu kinai mas hamui, ugut mi paso, ugut mi paso, paso saitami, satu kinai damai, biro haluaoni, sono doha sonagani, paso mahosohosomi, ugut mi paso, ugut mi paso, paso saritami. Tatangihon ma pati ni debata dalan tungulunay baru ima pati palimahon sa tu pati pasapuluhon. Pati palimahon. Ikon pasangapom mudo na torasmo asa martua ho jalalileng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah di Batam di ho. Patik paunopon unang ho mamuno. Patik papituhon. Unang ho mangalakop, pati pawaluhon, unang ho manako, pati pasiyahon, unang holo makatidakon hata na sututu, marolohon dongan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan di bata. Li Tuhan di bata, ay pargugui mahami, mangulahon na umbar tu patimi. Amin. Mari de mahita. Korama. Tapi gimana ide pujian sian korama.
Mare de Mahita. Dung Tuhan Yesus napunaan songgok damena biar hulang dari pargogon orunai nasa dosaku nang saidoi kabaritahon olong nai dia Tuhan kudosoni Rukmanut pahit talobida sasada Yesus inujikan ibul maaf Yesus mihon sorang rohaku daramudo dia Sasada Jesus pinujima. Tahatidak ko mahaporseaw tay, so ngonahin natidak ko ni dong atas haporseaon di portibion, rap mandok mahita. Au porsea di debata Jahoba, doa mapargugo na suatu dosan, amano palangit doa tanong. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, nagabigabian si Anton di Porbadia, dorang sohabuan. Ido tuhata namanaon na bernid, di pahuman ni Silatus, amati tarpajal lo ibana di hao pinorsilang, dala tua tubo na turu dung rintanom, namula mangulo di hari patuluhon, namanaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu desani. Di sima ibana pay mamula sogok tu tanoon, manguhumi halak na mangulo doot na mate. Au porsea di ton di Porbadia, larong sadahuria na badia, dia hatopan di halak Kristen akan na badia, dia sisani dosa, dihatai na mando, mulak mangulo do sogot daging ni halak na mate, dihangaluan na surasuda. Amen. Tabi kimain de pujian sian PP KKPI.
Tabigima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata. Tabigima tikting di tonga-tonga ni Huriata di bagasan nasa minggon. Parjolo na sorang. Nah di hari Selasa 27 Februari 2024 di bahasa Tuata dosa dadak bawa di ala amata Anggi Perianto Harianja tubuh ni inata Mangita Sandiwati Joike Bursyaturi Amaringanan di Jalan Jamin Ginting Gang Pembangunan nomor 70 lalu masuk sektor Onom. Nah paduahon ruas di bagasan Panugunoguon mulai sadarion 3 Maret 2024 ruas di bagasan Panugunoguon ima Renika Sibolon Namaringanan di Jalan Jamin Ginting nomor 110 lalu Medan masuk sektor Sada lana marbagas dan sesuai do aturan ni Uria. Nah patuluhon ima taringot tu akayana kota nanaing maka tidak kon hapor siaon nunga terjadwal adong dia carata alih hujahok kami mah. Nah parjolo ujian tertulis pada hari Minggu ima sadarion 3 Maret 2024 masuk pukul 10.40 WIB Maringanan di Garijata. Nah paduahon di Patupado Retreat tuak kadayana kota ima tanggal 12 Maret 2024 ima tu sopo agape tomok nadong di Samosir. Nah patuluhon ujian lisan rapak doh akanatoras ima di patu pada Sabtu tanggal 16 Maret 2024 masuk pukul 10 WIB Maringanan di Garijata. Nah paupaton JR madang latihan nasida ima Minggu tanggal 10 Maret 2024 masuk pukul 10.40 WIB Maringanan di Garijata. Jala maka tidak kon hapor siama akayana kota ima tanggal 24 Maret 2024 ima di Parminggon Arian masuk pukul 10.30 WIB. Jala di Pangido dohot gomos ala gudang do nasida nama dohoti maka tidak kon hapor siaon pingangido tuaka sude kur narung di Huriata masa di majo apala di minggui asabui waktu merdala dohot dinggan dinamak ketidakon hapor siaon akka yana kota. So ini matik-tik na masa di tonga-tonga ni Huriata mared de mahita. Pangulus Yesus Kristus
Debata Jahoba, amanami na maringanan di Banua Gijang. Partodi imahami saluhukna, asa tahu hami majalo, dohot marasaulihon barita naulion. Muliate mariho oleh Tuhan, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Salam. Hurian itu hata amanami nanami sudah hita napungon jamita di mingguta sadarion tajalo manatara surat di pesalmen bidu 10 sia mamuka ayat walu sahak rodi ayat 15 tajahama marsika sorin. Sudenggaddo patik ni Jahoba tau si pasabam roha si tongdo panidangyon ni Jahoba di pabisuk do natubuk marroha. Tigordo patik ni Jahoba akasi panas roha itado patik ni Jahoba di patiu do panidaan. Pita ni parsobau tu Jahoba do na hot toktong. Hasitongan do aka uhum ni Jahoba tigordo sudena. Umarga do akai sian mas dohot sian sere alaki nagodang si tutu tumonggi do akai sian si tuak niloba dohot tanggule. Naposope dapotan si paingok do hinorhon nii gudang do upani na mangaraduti akai Tungi se ma oboto aka haliluon sai se sama dohot dosa aka nasohuboto. balua ma huhut na posom sianaka hagi jangon niroha asa unangau dirajai disipe asalias jalabotorau siap pangalau sion nagodangi. On pe sai lomo maroham dia kahata ni pamangaki dohot di pakatayon ni rohaki tujulu ni bohim ale Jahoba partano batuaku dohot siluluhon au. Ulak ni masahat nah muliate ma dihita sude di kerjasama naringkan dinarap pita majaha turpukon. Memang muladok kerjasama ulido sasudi. Jadi odo naeng saya dilului torop halak membangun kerjasama tudong anak. Diamanami dohok dinanami tema ni minggut tasadarion hatani debata nasun denggan di bahasa Indonesia firman Tuhan itu sempurna sudenggan sempurna mulu hata sempurna berarti dangadong noda dang adong cacat. Imasada paduahon sempurna manang sudenggan berlaku sepanjang masa. Berlaku seumur hidup. Berlaku di situasi songodia pe. Di sudia keadaan situasi kondisi berlaku. Idon atadohi firman Tuhan tetap relevan sepanjang masa. Baik di zaman jahiliyah, baik di zaman modern, atau di zaman post-modern. Firman Tuhan tetap berlaku selama-lamanya.
Kuriani Tuhan nahi naholongan. Macelas doroha molo GKP pamenon manak padang bulanon terbarita doon. Tu sude luat inganan. Terkenal buasa terbarita ala najagodo letak geografis negara jauh manangala nabagak do gedung naon ulala nang apala alani alai terbarita garejaon alasan mendasar saya gudang per minggu dison gudang torop pagi siang sore. Secara khusus saya itu doa ke mahasiswa marminggu. Alai timbul do pertanyaan toksiani, muncul pertanyaan. Buasa songoni torok na marminggu di song. Ahado mabain. Muluau menganalisa, tentu adong alasan nate, adong alasan. Jalaido mabai las roha, kami songopat dita, ku apresiasi kami doi. Adanya kebutuhan akan firman Tuhan. Kesadaran akan firman Tuhan semakin besar. Karena firman Tuhan itu memang sempurna. Ido alasan. Ido mabain saya torok par minggu rison. Mulai atema. Memang ngata hangulu hobe hatan itu hatai. Alai tongdo mamerek kita tu habirak siamun tu sekitar ta molo-olo hita terbuka mengaku secara jujur diobas parpudion manang di zaman akhiron terjadi do natadok ima dekadensi etika moral kemerosotan etika moral anggo hapistaran bah teba pistar donoaing masyarakat Indonesia makin pintar, itu harus kita akui. Tetapi di balik itu, nah inilah persoalan kita, inilah pergumulan kita, kemerosotan etika moral. Nuang di Jakarta, manang di berbagai daerah. Terjadi demo-demo karena ada kecurigaan pemilu curang ninna. Nyan dangapala binoto kebenaran nih kan. Alai demo noaing berjilid-jilid menuntut keadilan. Bahasa boy curang. Molosian perspektif hak Kristenon, firman Tuhan tidak bekerja di dalam diri seseorang. Amanami inanami sudehi tanapungon. Di dokdo, di Johannesi, pada mulanya adalah firman. Dan firman itu adalah Allah. Patik. Patik itu adalah bagian dari firman. Jadi firman Alkitabon
adalah Allah yang hadir dalam tulisan. Allah yang hadir dalam tulisan. Firman itu adalah ucapan perkataan Allah. Firman itu dituangkan dalam tulisan, dan firman itu adalah Allah. Siapa yang membaca Alkitab berarti berhadapan dengan Tuhan. Lalu pertanyaannya, siapa Tuhan? Dan untuk apa Tuhan? Tuhanlah jawaban satu-satunya di sudut aspek kehidupan. AHP pertanyaan di ngolu tahun, firman Tuhanlah jawaban. Karena Tuhan itu maha kuasa, Tuhan itu maha tahu. Tuhanlah segala-galanya. Dan selama di dunia ini, selama kita hidup, dipastikan, yakinkan diri Bapak Ibu, pertanyaan selalu ada. Ketika pertanyaan itu ada, disitulah kita butuh Tuhan, butuh firman. Jadi jangan sekali-kali di antara orang percaya, orang Kristen, mengabaikan kebenaran firman Tuhan. Jangan sekali-kali. Karena firman Tuhan itu sangat mendasar. Nah, Ibu Bapak Saudara, di amanami dohot inanami, di huria nahu tinggalhon, dang di sibiau melayani. Rutidoi setiap bulan, setiap tahun maksudnya, setiap tahun menyumbang tu Lembaga Alkitab Indonesia sebesar, maaf kalau saya sebutkan angkanya, itu tiap tahun 20 juta rupiah. Untuk apa? Mendukung program penerjemahan Alkitab. Nah, terus menerus berlangsung. Alana Lembaga Alkitab Indonesia, LAI, mereka berjuang menerjemahkan Alkitab ke berbagai bahasa di Nusantara ini. Supaya apa? Supaya semakin banyak orang berhadapan, berjumpa dengan Tuhan dalam bahasa masing-masing. Jadi penerjemahan Alkitab ini butuh biaya besar. Karena menerjemahkan ke berbagai bahasa, harus mendatangkan ahlinya. Dan ini tidak gratis semua. Nah, terima kasih, kita bersyukur bahwa orang Batak lebih dahulu sudah memiliki Bibil, Alkitab dalam bahasa Batak. Tapi masalahnya adalah ngasude halak Batak memiliki Alkitab, hidup pertanyaan. Bahkan fakta di lapangan, adong dope ruasi, dan adong Bibelna. Bapak ado ete. Nah, ini pergumulan kita.
Jadi amanginang sangat mendasar do Alkitabon manang bibelon di ngoluta, karena kehadiran Alkitab berarti kehadiran Tuhan. Siapa yang bertemu dengan Tuhan, dia diberi jawaban. Molo di bahasa Ibrani, Taurat manang patik ni Jehovah, Taurat diterjemahkan Torah. Torah ini memang di sada terjemahanna ya hukum. Alai di terjemahanna asing, hukumon manang Toraon didok penunjuk jalan. Dilihat debata patiki itu bangsa Israel asagabe adong pedoman penunjuk jalan di nasida. Alana portibion belantara yang luas. Belantara yang luas. Siapa yang berjalan di dunia on bisa tersesat, bisa jatuh, bisa putus asa, bisa menyerah. Jadi perlu ada pegangan supaya mereka tidak tersesat, supaya mereka sampai ke tujuan. Hidup ini punya tujuan. Untuk apa hidup kalau tidak ada tujuan? Tapi untuk mencapai tujuan perlu ada pegangan kita, pedoman. Itulah kesempurnaan firman Tuhan untuk kita. Tapi masalahnya kita pedomanikah tabai do firman Tuhanon hatani debata gabi ojahatta. Jangan-jangan kita memilih pijakan yang lain. Itu masalahnya. Karena banyak manusia ini mengandalkan kekuatan sendiri, mengandalkan pikirannya sendiri. Sehingga apa? Itulah tadi dekadensi etika moral. Banyak orang sekarang menggampangkan segala hal. Ramai. Selesai doi. Karena mengandalkan pikirannya, otaknya. Padahal berhadapan dengan Tuhan, jangan pernah pakai otak ini. Kalau cuma berdasarkan ini, Tuhan itu pun makin tidak berarti bagi kita. Makanya bergereja bertuhan, mengikut Kristus, pakai hati. Hati di sini. Maka ketika kita berdoa, tangan kita di sini, bukan di otak ini. Otak ini penuh dengan perhitungan, penuh dengan kali-kali tambah-tambahnya di sini. Tapi kalau di sini bagi-bagi. Di sini mana ada memaafkan? Gak ada. Tenang mai. Itu bahasa nak keluar mulu mengandalkan otak. Tapi di sini tapi ketika manusia hanya mengandalkan otaknya, pikirannya, logikanya, runyam. Maka terjadi di mana-mana dekadensi etika moral. Bahkan fenomena itu juga, kalau kita mau jujur, melanda termasuk gereja-gereja Tuhan.
Ini persoalan kita. Dia manami, inanami, sudehita, huriani Tuhan. Pesalmenon, siasi Daud. Aise si Daud on. Daud adalah salah satu tokoh beriman yang senantiasa hidup berlandaskan firman Tuhan. Daud tidak pernah menghadapi sesuatu persoalan, masalah, pergumulan tanpa Tuhan, sekecil apapun. Tiada hari tanpa bersama Tuhan, itulah Daud. Sejak kecil Daud sudah membangun relasi yang baik dengan firman Tuhan. Dia hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Dan dia sendiri merasakan arti kehadiran firman Tuhan, arti kehadiran Tuhan. Maka lewat pengalaman rohani itulah dia menuangkan apa yang kita baca tadi, Amangina. Dia nata jahanak king. Pengalaman rohani Daud doi. Hidup baik barani mana madok sudeng gaddo patik ni Jehovah. Karena firman Tuhan ini dakia menyesatkan, dakia merugikan, dakia menegai, dan destruktif firman Tuhan Daud. Firman Tuhan selalu membangun, memperbaiki, memulihkan, konstruktif. Itu firman Tuhan. Maka disebut firman Tuhan itu sempurna. Ada kesulitan, ada pergumulan, ada persoalan. Jawabannya ada di sini. Apapun pertanyaan ibu bapak saudara dalam kehidupan kita, jawabannya ada di sini. Nah berarti mutlak dohape keberadaan firman Tuhanon di ngoluta. Alai bereng manuaing. Mulu makritik piau ba maklumi hamu mate. Kritik membangun dok. Banyak orang sekarang tugareja pedang dibuat baby bella. Alana manusia sekarang menuntut hal-hal praktis. Aing ngadong ngamak padita di handphone, di iPad, ngadong di si Bibel ninna. Baido niku. Bah, memang itu teh, adong dua teh. Alaihi amahami sehali marari Kamis. Dang di soda di tempat lain do. Tabuka mah sada Korintus 5 ayat sada 1 pitu niku. Banari batong dibukai kan. Jadi arok sada di si ina. Babuka mainang bibelmu. Bahasa sibuk gimana maniok-niok handphone naon. Bang godong isi bukai nang mak niku. Lobet amang ninna. Lobet. Habis baterina. Jadi beresiko do HP teh. Molo otan dalhon. Molo do lobet. Daud hamba Tuhan, najonok tu debatana mengandalkan firman Tuhan, dang nama dok gabe sodong masalah, gabe sodok pergumulan, gabe sodong persoalan. Aisyah leleng di portibiok kita pasti doa dong masalah. ICP halakna.
manangi sepe. Jala di sido sasitongna perlu nai HP berita nauli gabi tuntunan. Unang diri puhamu molonga sonok tutuhan gabi sodong be persoalan semadok. Gari ada di luas Tuhan do persoalan ima satu si Daud. Alai di setiap adong persoalan di ngoluni si Daud, di sido imana mangalopit tanganna, mangido pangurupi sia Tuhan. Badia yurupi notong. Baik kok kamu mah, parmahan biru-biru do si Daud on. Jol mana pogos do on. Halahom maranau pogos di Israel. Alai boy do si Daud ala di parmudu-mudu tu hak gabe raja. Luar biasa prestasi. Memang nabi suk do si Daud on. Nama roha karena firman Tuhan menghadirkan hikmat Allah di ngoluna. Daud tidak pernah mengandalkan hikmat dunia manang hikmat manusia. Karena hikmat dunia, hikmat manusia itu cenderung meremehkan orang lain, mengecilkan orang lain, tidak menghormati, tidak menghargai. Bahkan polodo halak na berhikmat dunia memarginalkan sesamana di pinggir hon. Hari begamu istilah molo namorai ditangi hod do makata ini nah angguna pogosi dang dibegenin na do 1000 didok napogos dang itangi honi alai sada idok namora itangi honin nah memang ido faktana au nama nukud do alai molo tutupei sasitonga puasa karena memang di sana tidak ada hikmat Allah. Habis suhon nasihat debat ada ngadong. Napistar do si Osama bin Laden alai dang marbisuk. Banyak orang pintar di dunia ini. Anak kik sehubereng go dopa pelapon di gereja on. Ngelilingon, songonon. Adong meruang-ruang, lubang-lubang. Ini satu peninggalan sejarah kepintaran dunia. Itu kan? Jadi da itung naso buwe di padingkan sasitonga. Alai asadong do memori bahwa ketika manusia mengandalkan hikmat dunia, ya seperti inilah ada kerusakan, mencelakai orang lain. Tapi hikmat Allah selalu mendamaikan. Jadi songos si Dauton unggodang do musuh nion siat donganna. Molo 100 donganna 1000 ma musuna. Alai dakya si Daud terjebak di permusuhan karena firman Tuhan selalu mengajarkan tu si Daud maafpon, pengampunan. Makana si Daud dang adok sahi struk di si. Dakya si Daud struk. Ay sedame dorohana labok pikiran na. Ay sudeno ay ngakasahi to gudak siya noddo. Siya pikiran on. Gudang ko na yung jolma satabi ate, satabi.
Wajah tidak sesuai dengan umur. Wajah tidak sesuai dengan umur. Maksudna songo dia, bah wajahna berusia 45, HP umurna 40 dope. Buasa hira-hira alannya amena salamakat do manang kurang nutrisi dah. Ada gangguan pikiran. Makanya di rumah sakit Indonesia, bah, dak cukup menampung akan namar sahid. Sampai laut tu Penang, tu Malaysia, Singapura. Yang nagudangan namar sahid. Kenapa? Karena memang tidak lagi dikendalikan hikmat Allah. Alai si Daud, Allah selalu berpedoman berpegang tu firman Tuhan, sukses hidupna, sehat ibana, sehat, berhasil, berprestasi. Jadi tujuan hidup Daud jelas. Memang dalam mencapai tujuan ini adong do proses, adong dinamika, adong doi. Adong dia mang jala taingot di luas debatado hamaolon masa tu si Daud di luas doi molo di luas debata hamaolo tu si Daud berarti tuhi tapi di luas do alayahan do maksud ni Tuhan di luas hamaolo ni masa tu si Daud. Asa saya toktong mangido gogo mangido pangurupio si Daud tu Tuhan asa saya toktong uduki bana tu debata. Ay molo terlalu murah pe ngoluon gabi kijang gorohatta. Au hiado kelaparan. Di masa kecilhu dakya kenyang mangan. Karena apa? Karena memang keterbatasan makanan. Itu juga terkait dengan kemiskinan. Terkait. Orang 3 kali makan sehari moluau 2 kali do, pagi do, sore do. Ipe dakya butong ninna, molo bahasa Batak dakya butong. Jadi pengalaman on mabay nau molo mangan nau berusaha keras doa ikon habis idahan na dipiriki. Berusaha keras. Jangan sampai terbuang-buang. Jadi situasi sulit itu membuat kita merendah di hadapan Tuhan, di hadapan sesama. Kalau semuanya terlalu mudah, kita cenderung jatuh kepada keangkuhan, kesombongan. Kalau anak-anak minta uang, Pak, udah tiba bayaran. Ditelepon misalnya hari ini, langsung sore dikirim, enggak. Kita ulur waktunya 2-3 hari ke depan. Supaya apa? Supaya si anak juga tahu bahwa mencari uang itu tidak mudah. Kalau terlalu mudah kita buat, dia pun nanti suka-sukanya itu nanti. Bukan jadi kawan kita lagi itu, tapi jadi lawan kita. Nah disinilah di Soma Amanginang hina perlu ni barita naulii dihita. Mungkin hiado hujami tahod dison ditikina salpu. Molo barita naulion ibarat ni kompas doon. Kompas. Jadi penunjuk jalan naking.
asonang tersesat kita. Hiado sia Jakarta mesetir mobil tu Medanon. So hiado pese belum na. Alai selamat dosa hatu Medanon. Sonak sohari ribuan. Aham abain. Na jagodo mobil na binuani na mulus do dalan sepanjang Jakarta Medan. Dau. Gudang ko lubang-lubang. Gudang belokan kiri kanan, turunan, tanjakan. Alai boy tiba dengan selamat, sonang soharibu-ribuan. Ala di setiap persimpangan adong penunjuk arah, penunjuk jalan. Idohu pedomani. Molo mengarai mana tu kiri, misalnya idok di si Jambi, hu ikuti. Pokoknya setiap penunjuk jalan hu ikuti. Selamat satu Medan. Itu baru perjalanan Jakarta Medan. Perjalanan Ngoluta, apakah sesederhana itu ibu bapak? Sesederhana itu? Aku yakin daun. Jadi kita butuh firman Tuhan. Asa dia rahok kita, tu tujuan nasa sitongna. Aiko bermakna dong ulut tahun, tu keluarga ta, tu dirita doh tu humaliakta. Iko bermakna. Hara husukur ruas. Bahasa ribu tamang tu imana. Bahasa ribu tamang tu imana niku. Jadi Roma mangalusi na husukunon. Sojol may amang ninna. Sojol may ninna. Bah, ay jolma do. Marga sila lahi do iniku. Memang dang jolmay. Bahasa idok songon amang. Memang dang arong etikana, dang arong moral lah. Jadi ketika memang etika moral ini hilang, kita tak ubahnya seperti yang lain. Sojolmay. Jadi kehilangan hikmat Allah membuat kita, kemanusiaan kita diragukan. Hidup badidok dison, tigordo pati ni Jehovah, akasi palas roha pitado pati ni Jehovah, dipatiurdo parnidaan. Jadi tidak ada yang perlu diragukan. Alai buhado to, memang tajahado bibelo, isi masyak kita nong majahon, siak kejadian sahatu wahyu. Ngarong natuntas, HP Nopel berjilid-jilid selesai wek kamu saminggu. Berjilid-jilid, 15 jilid ton nopelon selesai saminggu. HP tadok, odo penunjuk arah, penunjuk jalan, odo tuntunan, odo pedoman, odo pijakan on pondasi. Tapi kenapa puasa bibelon seolah-olah diabaihon? Au sering ko madok, sapa asal pe sabiddu. Isarana lau istirahat malam tajaha sabiddu. Nah, pasti do selesai. Bodo tayo tok piga biddo sudi. Apola maul ni harwa. Nah pasti kesuksesan ni si Daud karena memang berpedoman tu firman Tuhan. Mula dok na sukses sakadongata. Molo di luar ni firman Tuhan doi. Kesuksesan nasemudoi, kesuksesan yang tidak membawa kebahagiaan doi.
Jadi molonai sukses kita di ngulut tahun, membawa kebahagiaan kita, tu dirita doh tu dongata. Mata pidomane. Idoba di dok si daud naking, umarga doi siam mas, umarga siam mas ninna dia 10 sada. Umarga sia sere palaki. Sere palaki maksudna emas murni. Sisa 10 sia karak maraya teh. Ya ada ngapala huboto ukuran-ukuran ni masona lana so takolan ya tusan. Umarga sia sere jala udenggan tumonggi sian situa niloba. Situa niloba kan vitamin itu penuh gizi. Alai firman Tuhan jauh lebih berharga sian madu. Firman Tuhan jauh lebih berharga sian emas. Puasa? Karena emas itu bisa berlalu. Karena madu itu juga sifatnya sebentar. Tapi firman Tuhan kekal. Kita akan disenangi orang ketika kita hidup di dalam firman Tuhan. Lomodo rohani halak mamereng halak nasai di bagasan mangulu di bagasak kata ni Tuhan. Labok dopak kata yonyo. Tabodo mardonganon tulus. Berkawan itu tulus, tidak pura-pura, tidak munafik. Ya dibegamu hata dopak puji tudal hata. Banyak sekarang seperti ini. Waktu kita berhadapan kita dipuja-puji. Alai holan lau hita, songono didak kasihani. Nina do. Kenapa? Dia tidak punya pegangan hidup. Jadi marhite jami taon dipaingot do hita sude asa tasadari perlu nai HP hatan itu hano. Dan ngadok pegangan na asing-asing nion. Halak nabiat di bagasan hatani debata, ido narade mengampuni sesamana. Ido narade bekerja keras. Ido narade mengambil bagian pelayanan di tengah-tengah ni huria tanpa melihat apa di balik itu. Odo naolo mengasihi sesama, iman atadok, kasih agape. Kasih yang tidak menuntut balas jasa. Halak namiat di bagasak kata ni debata, odo namangulahon nadenggan sopola paimahon di baidongan na nadenggan. Ayanggo namangasaho bisuk na di portibion, pembalasan dotong disi, baijo nadenggan tuawa sahubay tuho nadenggan. Nasomarugamo pe diula dui. Ya hado bedatta namar Tuhanon. Anggo sojolo tapai mado. Imana mabain na dinggat tuhita baru tapain na dinggat. Mulu ausong padita pengalamaku gudang guna so marlomoni roha tuau. Budak kia. Alai boto hamudo. Dakya hupai mai roh mandapot tonau dau. Udapot todo tujuh bunai. Bah. Berubah do HP apa laroi ba? Labok do. Gebeding gado. Jadi holan ni dapat ter ba. Murup pe ba labok, tenang mudum. No engka gurang gosol madang boy mudum. Ya sahik muningo. Enggak bisa tidur amang. Jadi baru ba na. Dokter pe bingung go mangubati ninna. Ya harubak nih, dibeli dobak nah, tenangkan pikiran, pada merohau.
Berdamai itu jauh lebih indah daripada tidak berdamai. Jadi amanginang di hita hurian itu hatta. Molo tarajumi do hatani debata jahan ningolutta. Tahangolu homma. Hok mahita risi. Unang beta liar rohata tunasing. Kita nggak perlu mencari kekuatan lain di luar firman Tuhan. Kalau siat debatado pangurupiot tu hita. Kalau siat debatado dapat tita lasni roha pasu-pasu. Dangadok sian naasi. Memang mangulah firman Tuhan ini dang murah. Alai tikos doi. Dang murah mangulah firman Tuhan. Di pas tapi nasi abirangol lianom musia-siamu. Molo malen na musu lianom mangan. Mauldo memang. Alai ido hasitongan. Molo mampu do hita mangulahoni tarida ma kuaso ni debatari ngulut. Jadi berkat Tuhan sebenarnya tidak jauh. Tidak di sorga lagi berkat Tuhan. Udah di depan kita. Ngata tiup-tiup. Holan nasota alang bo ngizulutta. Tapangam ma. Kita pasti sehat secara rohani, secara badani pun sehat. Jadi luar biasa. Tahanguluh mahatani debataon, jala marojah hamai tadi siamang, jala tabereng mah, kuasoni debata, bekerja di ngolutta, tabereng mah pasu-pasunai, lamar gada-gada di ngolutta. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat tema dihu oleh Tuhan, di barita nauli na usaha tuhami firman-Mu itu sempurna sudenggaddo hatami ima ojahan nami homa Tuhan narap dohot tami luas mahami maka nguluhoni asa denggan uli ngulu namion di jolom nang maradop podongan nami jolma. Hamalatehok kami do nungaltung tutorok na nama kasih holi barita nauliih nungalam dirajuminasida hinaporlu ni barita nauliih sayang dia ma Tuhan tu ulina tu dengganna padalanan ningulu nami tu julanon pasu-pasu mah huriam GKB pamin pasu-pasu sude naro marminggu beribadah tu song manang dia pihak pergumulan nasida saya hatami magabe ojahanna tu homa Tuhan nasida ro ai dihodo alus nasitong. Mau lihat Mario ali Tuhan, pasu-pasu ma, amang padita nami keluarga dison, pasu-pasu, sude penatua, majelis, homa na mangurupi nasida, mangula-ulau di tonga-tonga ni huriam, pasu-pasu nang sude natoras nami na tua-tua nami, pasu-pasu nang sude anak kon nami. Ramoti nasida di perdagingon nang partodio. Pake huriamon gabe lasni roha. Gabe parsaulian tu sude humaliang. Atong uhamoletehok kami ma denggan nibasam. Namar mudu-mudu ngulu nami siatikina salpu sahak rori sadarion. Yaka amanami na nami dongan nami na dibaga sa parsahiton asirohat Tuhan leam maha mamalum tunasida diaka namar habuk ni roha lean gogo dohot apul-apul tunasida diaka nama sihol
makirim di parkarejoan dohot keturunan, dohot pasangan hidup. Oh Tuhan, nama buka dalan dinasida, patudu parkarejoan, patudu sirokak nitordina, patudu nang pariana konon tunasida. Dang adong nasotar patu pahodi ngulu namion. Molohodo narap dohot tami Tuhan, mergogo dohami. Semangat dohami. Jala toktong dohami. Mardalan sahat tu tujuan na pinangido ni roham. Atong manang dia pe program pelayanan di huriamon. Ho Tuhan capur tangan patulus coni saluhukna. Mau lihat maruhan nami Tuhan, digijang ni sude pangiduan nami, sesama nasa dosa nami. Asa tahu kami maradu poko dohot marsaulihon pasu-pasumi di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredema Huriata buku ede 224. Sigol di horohaku alam suorot autula bumi ayunagi murado peauni manipil sia hasitongan mi ajaria si pamani sude dung pero songan ke barbari tata suwi asa sude ture. Hatani debata menungguli rohata sumubahon pilihan Heber 10 ayat 15. Marhite-hite ibana ma tapi lehot toktong tu debata pilihan puji-pujian. Ima perbueni bibir akka namar hatopoton warna. Amin tapasah ma pilihan.
jongjong mahita sude. Martangi yang mahita, ali debata amanami nadi Banua Gijang, di parhatopo rohanami dosia nuduk ni rohanami, hodo mual ni nasa ulibasa nama uliutus. Di son hupasahat tami do, pilihan hamauleateon nami tuho. Saya jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion, asa gabedala panidangio parsaoran dohot ulau nasini roha di huriamon. Baem mangulunami gabe pilihan nahobar tulomoni roham. Jala parsidohot parohok karajaommu. Holong hasitongan dohot hadameommu di sadok portibion. Buhaima rohanami marhite-hite todim. Asasai toktong madok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami nadi Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon nadi Banua Gijang. Lehom madihami sadariok kanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Urian itu hatta, mulak mahamu di bagasad dame, marasaulihon pasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Salam.